Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'du. Qala musannif wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mengetahui tentang nafsu. Nah, jadi sampai sudah untuk mengetahui tentang nafsu. Nafsu adalah mendorong manusia untuk berbuat kejahatan dan menjerumuskan kepada kemudaratan. Nah, jadi nafsu itu banyaknya tujuannya untuk berbuat kejahatan dan menjerumuskan kemudaratan. Nah, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innan nafsa la ammaratun bissu." Artinya, sesungguhnya nafsu itu adalah penjerumus kepada perbuatan jahat. Nah, nafsu terbagi kepada tujuh macam. Nang pertama, nafsul amarah. Hiya allati tamilu ila tabi'atil badaniyati wa ta'muru bil ladzati wa syahwati al mamnu'ati syar'an. Nah, artinya nafsu amarah ialah nafsu yang cenderung dengan keperluan badan dan yang membawa kepada kesenangan dunia serta membangkitkan keinginan syahwat yang jahat dan membiarkan hati terjerumus kepada kesesatan dan kesyirikan sehingga akhlaknya rusak. Nah, bangkit dari dalam diri sifat takabur itu akhirnya. Nah, sifat tamak, hasad, atau dengki, atau ghadab, atau pemarah dan bakhil, atau kikir. Nah, jadi di sini jar musannif itu nafsu tadi ada beberapa macam. Nah, tapi dibagiakan oleh pengarang kitab di sini, nah, Haji Muhammad Hasil, yaitu nafsu terbagi kepada tujuh macam di sini. Nah, jadi di diri kita ini ada tujuh lapisan nafsu. Nah, yang dimaksud daripada nafsu itu, nah, itulah mun handak melihat diri kita sejatinya itu sebenarnya. Diri kita nang sabujurnya itu urangnya. Nah, maka itu tadi kenapa ada nang masalah dalam aturan agama tadi, nah, supaya diri kita tadi kawa membintingi nang menjalani untuk kebaikan tadi, untuk berhadap kalau kepada Allah Ta'ala. Itu nang dimaksud tadi. Nah, karena diri kita ini sulit kita urus tadi itu. Nah, yang dimaksud dalam artian yaitu nafsu tadi itu. Nah, jadi mun handak tahu di diri kita sebujurnya urangnya kah? Nah, yaitu nafsu. Inya dua aja di situ. Bila baarahnya nu Allah, alhamdulillah. Nah, itu ada bagian nafsunya, dirinya. Bila berarahnya selain pada Allah, nah itu bermacam-macam. Nah, jadi nang paling liar daripada nang seliarnya makhluk Allah Ta'ala ciptakan, nah, cara bahasa kita, nang sapaling ngalih daripada ngalihnya nang makhluk Allah Ta'ala, nang Allah Ta'ala ciptakan, artinya untuk nang dibari, nang dinasihat, yaitu kada lain diri, nang disebut nafsu. Nah, itu di dalam diri kita, di dalam jasadiah kita. Nah, bila kawa kitanya lapas daripada itu tadi, artinya kawa ke ampih inya liar tadi, bahasanya kan. Nah, mendapat ketentraman tadi, nah, itulah nang diridai oleh Allah, diri kitanya tadi. Nah, nang mencapai ke situ tadi tuh, nah, untuk membimbing diri kita tuh, itu perlu latihan banyak dan perlu pengalaman dan ilmu yang banyak tadi itu dalam perjalanan kehidupan. Makanya disuruh menuntut. Nah, disuruh menuntut tadi, Nah, menuntut ilmu tadi supaya kawa membintingi diri kitanya, itu nang dimaksud. Daripada ngalihnya diri kita ini diurus kaitu. Nah. Nah, jadi salah satunya yaitu nafsu amarah. Nah, itu bagian daripada diri kitanya tadi itu. Nah, kenapa? Karena itu nang maulah panggarak. Nah, nang maulah ada kehidupan nu kitanya tadi. Itu tah. Nah, nang mau berusaha atau mau kuler, ya itu tuh orangnya. Nah, nang merasa hebat, nah, nang merasa mulia, merasa hina, ya itu jua orangnya tadi teh. Nah, itu nah ada di dalam diri kita. Kalau jasadiah kita ini samata kah karungkungnya itu kata bahasanya. Nah, jadi tahu udah piannya dari titih nang mana nang sabujurnya diri kita dari titih. Nah, ini nang sabujurnya diri kita tadi gugurnya kena Rasulullah atau Allah Ta'ala. Nah, nang andakannya itu tadi yaitu kada lain sabujurnya diri kitanya tadi yaitu nah nafsu. Nah, kalaunya Allah lawan Rasulullah itu bagian asrar, asrar Rasulullah, sirnya Rasulullah dan sirnya Allah Ta'ala. Nah, rahasia Allah. Nah, supaya nyaman tuh memaham tuh. Oh, itu kita tadi itu sebenarnya. Nah, ini nang paling ngalih nafsu amarah. Nah, karena nafsu amarah, inna nafsa la amaratun bisu. Karena nafsu tadi, nafsu amarah tadi itu kebanyakannya menyuruhkan nang jahat-jahat. Nah, ya allati tamilu ila tabi'atil badaniyati wa ta'muru bil ladzati wa syahwatil wa mamnu'ati syar'an. Nah, jadi nafsu amarah tuh supaya pinandu kitanya tadi tih. Ini barangnya, napa nang dikatujuinya. Nah, yaitu napa? Nafsu amarah ialah nafsu yang cenderung dengan keperluan badan. Nah, napa? Kaya beusaha, behimat. Nah, kada ingat lagi urusan beibadat, kada tahu ja urang nyambat napa, kada tahu burut kepala. Artinya napa? Kada tahu burut kepala tu pahamannya napa? Kada bemandian, kada taurus lagi. Nah, di awaknya aja kada maurus lagi, apalagi nang lain. Nah, daripada mangapungi dunia tadi tih. Behimat. Amun kada kaini ja kada mau sugih. Nah, ini nang ngalih. Nya nafsunya napa? Bila sugih nyaman kena. Sugih ja pian nih tatap kurang. Nah, iya nang sabiji gunung tuh tatap tambahinya. Gasan cucu balum lagi. Muan pulang. Lah, nah, ujungnya ini gasan cucu ada jua sudah buyut lagi balum. Nah, kasih tuh bertahan ujungnya kada bahabisan. Ini mun kawa dunia ini ampunnya. Nah. Itu nah amarah. Dari nafsu amarah tuh kaya itu tah. Nah. Iya, nang bahasanya tuh. Iya. Nah. Papatahnya artinya napa? Iya. Kada bisa bahasa Inggrisnya tuh. Nah, apa aja kita? Waktu adalah uang. Oh. Artinya bila tatinggal waktu, hilang duit nih. Nah, ini nih orang dunia nih tuh. Nah, jangankan itu, nah, manculup baju aja sambil bajalan, tatamu ulun. Manusianya manculup baju sambil bajalan, ya kaina napa kada kawa singkat. Mun daripada napa parlunya tuh waktu. Baik kada datang bihira bajalan. Nah, jar datang bihira. Oh ya, urus ja. Iya, aku lagi meeting. Ya, urang baizin aja. Sambil pikiran, sambil beurusan. Ini nih kiamat. Nah, untungakan dulu sebuting. Dan mungkinnya mementingakan banar di waktu. Disiplin tuh boleh ya. Tadi kalimpatan luput jua. Kayak itu. Nah, ini iya aja napa harus disiplin aja. Nah, ada waktu-waktunya, nah itu maksudnya. Nah, ini kada berwaktu lagi. Ini dunia tuh sama kayak humbayang. Karena dunia tuh laksana kayak fatamorgana. Amun inya talalu kita kapung, humbayang. Kapung ya. Apa jauh? Kecuali pian kalimpatan mangapung, tajubang hap piannya, hanyar tetamu. Nah, hanyar tetamu, ini jadi satu udah. Nah. Tapi bila piannya kada mangapung humbayang, bapasrah lawan Allah, artinya kada maitihi, tasarah ikam aja nang mampati. Inya manggiring lawan kita. Nah, itu bedanya. Nah, bedanya kayak itu. Nah, puhun tuh nya pasrah aja. Nih, tapi ganal aja tumbuhnya. Bajalan kada apa kada, sarah Allah tiupnya. Angin ke sini iih jua. Nah, puhun tuh. Nah, tapi humbayangnya bajauh kada bahasanya. Nah, meninggal apa, napa ngarannya jar kita, basatu kada jua, tapi napa kada sing pisahan. Nah, tapi hidup aja inya. Kita kawa baakal, napa? Kawa bagarak, kawa bajalan, kawa bapikir. Nah, kawa nang banyak kawan, maka katakutanan. Bahasanya napa? Kadada rajaki kena. Nah, puhun aja bagana, ya itu aja ada rajaki. Nah, ini nyaman aja mesak banyu aja nih. Nah, makanya inya mau bagana aja tadi tete. Nah, ini mun di pinggir banyu. Nah, coba di atas gunung pang. Nah, jangankan di atas gunung, andak batu tuh di atas batu itu tumbuh. Enaknya datang di mananya handak maisap banyu tadi lagi. Takalang tuh nang gasan nang inya gawian inya, nang gasan inya hidup ya itu tumbuh sing ganalan itu jadi gunung. Nah, kan adalah pahalang baginya. Kanapa inya pasrah lawan Allah? Ka situ tah. Nah, kita kawa bapikir, ih, banyak kawan. Nah, kawa bagarak pulang. Kada kawa mungkin kada kawa makan. Han, ini nang ngalih. Ih. Nah, kada kawa makan jua kada bisimat sama sakali. Nang uma. Sabakul kapanjangan makan. Nah. Ini nang ngalih nitu handak nuruti urang. Nah, ini nang ngalih katinggalan zaman jar. Zaman tadi titik, ih, tatinggal tarus ai kitanya. Nah. Nah. Soalnya napa? Bila urang tadi batuha, musti katinggalan zaman. Itu zamannya kakanakan. Kitanya aja kada pacang baanum. Iyalah. Nah, katinggalan zaman. Nah, ini nang ngalih. Nah. Ini nang ngalih ujungnya kena ada perubahan, tukar pulang, ada perubahan, tukar pulang, habis di situ piannya. Iya, nang ujungnya napa? Diberi Allah Ta'ala rajaki tuh habis-habis kayak itu ya. Kenapa? Karena manuruti zaman. Nah, biar berapa aja diberi Allah Ta'ala rajaki, ya kayak itu pang tetap sakit. Nah, ini banyak udah di kota nang kayak itu. Mun daerah kita nih ya alhamdulillah lah kayak itu tuh. Kada tahu pang ada kadanya. Kurang labih baja itu terserah buhan pian. Nah, itu tadi napa maraganya? Nafsul amarah. Itu tadi teh. Nah, itu salah satunya contohnya. Nah. Nah, ini nih. Nah, mantu tuh parlu kita perhatiakan nang kaya itu. Ih, ileh, ya maraga aku nih lapah, sakit ini itu maraganya nang kaya ini. Banyak handak nuruti urang. Nah, iya nang ujungnya napa? Takalahi dulu laki bini gara-gara nitu. Nah, nang laki akur jua, nang bini akur jua. Nah, ini nang kacau lagi tuh. Kiamat pacangan. Nah, bila nang bida pandangan, nah, salah satunya iya nang takalahi akhirnya. Karena menuruti zaman tadi tuh. Nah, kawa makan, nah, kawa mencukupi, alhamdulillah. Itu aja habis. Nah, syukuri aja bagamatan, insya Allah mubarakah aja. Nah. Dan yang membawa kepada kesenangan dunia. Nah, iya tadi. Nah, musti gasan badan lawan kesenangan dunia, gasan baagak. Nah, gasan supaya disambat urang. Nah, gugurnya arahnya tuh musti gugur ka dosa tarus. Musti. Nah, bila nafsu amarah tadi tuh. Nah, napa nang terjadi perang nah ada nih. Iran lawan napa? Lawan Amerika nih. Napa? Nang saikungan napa? Handak menguasai minyak. Nah, dan napa? Kada handak kalah. Ih, kena aku dianggap urang uyuh. Nah, iya gugur tarus. Napa? Nang bomnya tadi teh. Nah, ujungnya apa? Ruginya banyak tadi teh. Nah. Nah, gara-gara itu gitu anunya. Serta yang membangkitkan keinginan syahwat yang jahat. Nah, jadi tiga macam, untuk badan, dunia, lawan membangkitkan keinginan syahwat nang jahat. Nah, itu dah. Nah, dan membiarkan hati terjerumus kepada kesesatan. Akhirnya napa? Bila menggiringi nafsul amarah tadi, itu batatarusan tagawi, baik gawian zahir, gawian batin, dosa aja nang tagawi itu. Nah, di antara nang gawian nang zahirnya, anu, nang batinnya tadi pulang, nah, akhirnya kesyirikan, sehingga akhlaknya rusak. Nah, syiriknya di situ, naluan. Nah, jadi bapingkut dari di dunia aja semua sekali. Nah, di macam-macam, di alatnya, ini itu serabaan dari situ. Nah, itu pingkutannya. Nah, itu bangkit dari dalam diri tadi. Akibat nafsu amarah, lalu timbul sifat takabur, sombong. Nah, sifat tamak, sarakah tadi teh. Nah, nya kada mikirakan lagi bila sudah nitu tadi teh lawan urang banyak. Nang panting inya sugih. Nah, itu bahasanya. Nah, timbul sifat hasad laluan. Nah, malihat urang tamaju, wih, behimat lagi nya jua. Nah, mun kawa napa, jangan sampai lagi urang kawa bagawi. Nah, saurang aja nang mangapalainya, iya dengki akhirnya. Nah, itu tuh hasad tuh atau dengki tadi tih. Timbul sifat ghadab, nah, marah tarus tadi tih. Nah, hasil, kada hasil, jadi pemarah akhirnya, atau pemarah dan bakhil. Nah, kenapa? Karena inya merasa asa ngalih, sulit mendapatakan itu, lalu bakhil atau kikir tadi tih. Nah, Nah, itu timbulan dari itu penyakit nang di dalam hati akibat nafsu amarah tadi itu. Nah. Nah, ini nih. Dia nang disuruh sembahyang, disuruh puasa, lapah banar. Nah, ampat rakaat, dua rakaat, tiga rakaat aja, uma. Ih, cara bahasanya tadi titih. Ih, sama memikul baras sakarung. Nah, apalagi beimaman, imamnya pulang bayut pulang, bah, umai. Nah, batis kena sut, jaga sut tadi tih. Ini model kaya kanyamukan. Nah, ini nih, ini lawasnya aja. Nah. Kan padahal umat benar, 10 menit gin kada sampai. Nah, sedangkan gawian nang lain bejam-jam rasa satumat inya. Iyalah. Nah. Kayak ini aja ulun beri contoh. Pian tulak ka pahumaan, tulak ka padang gatah, tulak ka kabun, tulak ka pasar, berapa jam? Nah, ngalih ai, bisa setengah hari labihnya ada. Nah, itu rasa lawas kah, satumat kah? Rata kadang tuh ada mun kawa matahari kawa diundur-undur tuh. Nah, itu bahasanya tuh. Mbah, mun urang pedagang, nang ulun tahu aja tuh, waktu bedagang, bila hari raya, cara bahasanya kawa diundur, jangan diundur lagi aja. Nah, nya rame. Nah, itu tuh. Nah, jadi napa? Nang membaca Quran tadarusan, urang besapuluh aja. Mahadang giliran aja pada sejam aja waktunya. Nah, mahadang giliran, lawas banget ini jam baca kada pas-pas, jadi kada laju. Nah, dan giliran inya, nih, aku ina atau ina aja jadi. Nang jadi nanda. Supaya lakas tuntung. Ini nang ngalih. Nah. Ini. Parasakan hati diri piannya saurang. Bujur kah kada itu? Iya. Iya. Pian membaca tasbih aja 100 imbah sembahyang aja. Iya. Lapah banar. Amun takana dinasihati, paling satangah bulan atau sabulan. Mbah itu tadi tih, nah, seadanya aja gini. Nah. Kan 100 aja tuh imbah sembahyang baca tasbih. Baca zikir. Udah gelisah imbah sembahyang. Nah. Tapi bila nang salain pada anu Allah Ta'ala, mesti tuh kaya itu. Kanapa maraga itu tadi? Karena ada nafsu amarah. Nah, itu tah. Nah, kada tanang, kada jinak inya lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tah. Nah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innan nafsa la amaratu bisu." Artinya, sesungguhnya nafsu itu adalah penjerumus kepada perbuatan jahat. Nah. Nah, iya. Menjerumusakan ke perbuatan jahat tadi tih. Nah, iya, nang diri itu handak jadi Tuhan tadi tih. Nah, jangan apa? Karena dalamnya nafsu tadi tih. Nah. Rasa nitu tadi napa? Nang gawian itu rasa saurang, rasa nang ampun saurang tadi tih. Nah, rasa saurang nang bagawi. Nah, rasa saurang nang bahimat. Nah, itu tuh. Nah, bagian nafsu tuh. Nah. Nah, iya. Mun kisahnya nih banyak ai mun dikisah masalah nafsu nih. Ulun tatamu lah. Nah, daripada napa? Kikirnya nih manusia. Ih, daripada bakhilnya. Nah, napa habar? Tatamu tambalan kendaraan aja anam. An tambalan kendaraan anam dah kamu ganti. Iya ulun ni bawa ka jauh. Kimpis dari. Hanya aku parak-parak aja pang. Nah, ini nang ngalih. Mamalar duit nang 5.000. Ih, nah, ada mamalar nang 5.000 aja daripada 35. Manukar ucus basah. Nah, akun aja. Pas bajalan lawan ulun kipis, han jar ulun, jaka napa, jaka babingkel jar ulun lunas. Nah, upah nang pas bajalan andak ka bingkel, babuat babica, bayari di bica tadi sini di bica. Jaka jar ulun napa, tukarakan ka ucus, lunas. Bayar bica 20.000, baupah nang itu tadi 5.000, kita aja lagi. Lunas kan, hakun diulunakan dunia. Ini nang ngalih. Nah, sulit di kita tadi teh. Nah, ini maraga amarah bih. Nafsu amarah tadi teh. Nah. Kada mikirakan cagar sakit kaina. Nah, itu tuh. Ayu aja handak ditambal, tambal aja mun sabuting aja. Nini anam pian, maka sadikit banyaknya bilang ada napa kah bakajutan, mau kada mau iya nang bisa bajalan tu jauh karena parlu, pas tangah jalan batunjul wara. Nah, itu tuh. Nah. Sama napa? Ii. Kandaraan rigat. Anak ada gana-gana. Nah. Hakun inya nang mambasuh rukut, rukut mambasuh gawian nang lain ada. Nah, hanyar kan jar gawian itu pulang. Jar ulun jaka suruh anak tu nang mambasuh. Ih, amun inya disuruh mambasuh, baik ka pambasuhan sakali. Napa? Inya bayar jua wadahnya, bila kada diupah ada hakun. Jadi, han, ih, bapang sama mambarinya duit lawan malajari. Itu bahasanya, kan lawan anak, jangankan lawan anak, berartinya lawan diri aja pamalas. Apalagi lawan nang lain. Nah, ini nang ngalih. Nah, tatamu ulun itu. Ada jua nang batamuan nang kaya itu tadi teh. Bajakat. Nah, hanya takana babnya lah. Sampai tarus. Tahu urusan. Nah, bajakat kawan bautang 5 juta. Nah, napa? Urangnya sing sugihan. Jakatnya aja hampir parak 100 juta. Nah, jadi rupanya nih daftar nih, nih daftar urang bautang nih banyak. Nah, datang rupanya. Pian bautang lawan ulun. Inggih, inggih. Nah, lah. Ya. Bila ada baduit, pian bayar kada hutang. Nah, oh, bayari, pian nih, tapi balum ada teh, dah kawa ai lagi. Nah, nah, mun nang kaya itu, ulun baniat nah bajakat lawan pian. Nah, bajakat nini, nah, lunas hutang piannya. Nah, labihnya kadada. 5 juta, 5 juta jua. Nah, sekarang ulun banagih lawan pian hutang. Lunasiakan. Nah, jadi supaya kada hilang. Ini nah kiamat. Allahu Akbar, tatamu manusia nang kaya itu. Ya Allah. Jaka dilabihi, ku kurang labih. Alhamdulillah jua, kada secara langsung membantuinya. Nini mampas sama sekali. Nah, untung jua aja inya lunas. Bujur jua pulang. Daripada kada datang pulang kono saikung kaya itu pulang. Nah, ya Allah, di kita. Nah, macam-macam lah di situ. Nah. Hah? Ih, nang duit banyak aja ya utang nih, kena bayarnya di jakat jua. Allah. Nah. Nyaleh arahnya dunia kaya itu. Ngalih bisa. Nah. Nang kadua nafsu lawamah. Nah, ini nang kadua nafsu lawamah. Nah, wahai tanawwarat, wahiya tanawwarat binuril qalbi. Artinya nafsu lawamah ialah di hati ada terdapat iman. Nah, ini tabagus pada nafsu amarah. Ada terdapat iman. Nah, terkadang taat beribadah dan terkadang maksiat kepada Allah. Nah, ini mbah nu kaina bila taat, tangan anginnya taat. Nah, bila takana anginnya nih nang kiamat, kiamat inya. Ya maksiat. Nah, angin-anginannya. Nah, nyana ada yang itu manusia. Iya, bila takana rajin, rajinan. Bila takana kulir, bah, ngalih banget, ini kena aja dulu. Nah, jadi itu nafsu lawamah. Nah. Nah, jadi terkadang maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada dirinya ada penyesalan, kadang-kadang sadar. Nah, dan kadang-kadang ingat, dan kadang-kadang lalai dan lupa. Nah, iya tadi teteh. Angin-anginan deh. Nah, itu berataan ada di manusia. Nah, itu udah ada di sifat manusia. Nang berubah-ubah, nang disebut mutagayyirun di diri manusia tadi teh. Nah, kadang rajin, kadang kulir, nah, kadang sadar, nah, kadang apa? Ingat, kadang kada ingat lagi, lalai tadi teh, kadang lupa tadi teh. Nah, bila takana umpat kawan mau jua, rajin, rajin jua, bila takana kawan nang caruk, caruk jua, nah iya aja itu jua tuh kawannya. Termasuk bila wamah tadi teh. Nah, bila kita, sifat kita nang kaya itu tadi, bawa kawan nang katuju beribadah, mengaji. Nah, itu itihi diri masing-masing aja. Aku nih gugurnya di amarah kah, di nafsu lawamah kah? Namun nang di lawamah ini berartinya kaya apa? Berartinya aku harus menghadapi di mun nang kaini umpat-umpatan, angin-anginan, berartinya aku baik bakawan lawan orang nang bagus, nang beribadah, nang taat. Nah, itu tah solusinya. Nah, nang tarajin dari titih. Nah, panguliran kitanya kawani nang rajin, umpat tu rajin. Nah, panguliran bagawi sama aja jua, kawani urang nang katuju bagawi, bagawi dah. Nah, tapi bila kawani ja nang katuju di gardu, dasar di gardu jua bagana. Itu aja. Ih, nah, ini mesti gitu. Nah, ini nafsu lawamah. Ini hampir, jaka bahasa kita, di manusia, ini 50% manusia bertahan. Nah, tapi masih bagus daripada nafsu amarah tadi teh. Nah, ujar urang nyambat napa? Balang kambingan. Nah, berartinya mun sambat urang balang kambingan hampir sama lawan kambing. Ini nang ngalih. Nah, balang kambingan. Hakun lah babalang jadi kambing. Nah, itu bahasanya. Nah, itu di diri kita jua itu tadi. Nah, penting dua hijaban kita lawan Allah Ta'ala, nang tahijab tu dua tu, itu bendanya tah. Nah, nang ngaran diri pian tu itu tetap bandak tah. Nah, nang katiga nafsu mutmainnah. Nah, ini napa takan? Nafsu mutmainnah langsung lah. Itu syaitaniah di dalam. Napa Padahal tuh sebelum amaratu bisu di situ ada nafsu syaitaniyah. Kalau nafsu syaitaniyah, nah itu bangat lagi amaratu bisunya tadi tuh. Pokoknya pikirannya kadada pikiran baik, pikiran jahat dan gasatnya aja. Nah itu syaitannya. Nah ini nauzubillah min dzalik. Nah, kadada kasih sayang lagi, kadada maras lagi. Nah itu laksana kaya napa? Laksana kaya Fir'aun gitu. Nah itu banyak di raja-raja. Nah kaya itu tadi teh. Itu nafsunya nafsu syaitaniyah kiamat. Nah, hanya di bawah nafsu amarah. Hanyar di bawahnya lagi lawamah. Nah, ini banyak cabang nafsu ini macamnya ada. Nah, Nah, nang katiga, nafsul mutmainnah. Wa hiya allati tanawwarat binuril qalbi hatta takhallat an sifatiha mazmumati. Watma'annat ilal kamalati. Artinya nafsu mutmainnah ialah bercahaya hatinya dengan iman, sehingga jauh dari sifat-sifat yang tercela pada syariat dan tentram dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahir dan batin, serta hatinya selalu dengan Allah. Nah, ini mutmainnah. Nah, itu kenapa? Karena nafsu mutmainnah itu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Inya kembali kepada Allah Ta'ala. Nah, dirinya tadi bulik, dirinya tadi teh kepada Tuhannya tadi dalam keadaan menang, ridha tadi teh. Nah, radiyatan mardiyah. Artinya dengan kemenangan tadi teh lawan Allah, kawa tabibas daripada sifat-sifat, nah, nang di batiniah dan nang di lahiriah tadi teh. Nah, tabibas daripada itu tadi karena sudah cenderung hatinya tadi kepada Allah itu tadi. Nah, ini mutmainnah. Nah, menjadiakan sampai ke ini tadi tuh nih. Nah, sulit nih tuh. Nah, ini awal muka pamulaan urang menjalani daripada perjalanan suluk. Nah, sesudah tabuka hijab kasaf hissi dan maknawi. Nah, ini. Nah, mutmainnah. Nah, nang mulai mendapati nang disebut urang fana fillah. Nah, situ. Jadi nafsu ini nih gana, caka bahasanya nih Allah aja lagi di dalam hati. Kada umpat lagi berurusan lawan jasad. Jadi akal aja lagi nang maanukan jasad. Nang ini tahu berpikir aja nang di dalam hati. Nah, tanang pang sama sekali. Sariki urang kah inggih, puji urang kah inggih jua, kembali ke Allah. Nah, banyak kah? Alhamdulillah. Sadikit kah? Syukur lawan Allah. Nah, itu kada ada perubahan lagi lawan inya tadi. Nah, dimuliakan urang kah? Iya ja. Dihinakan urang kah? Ayu jua. Ini kada begitu. Hatinya sudah cenderung lawan Allah. Nah, diandak urang tadi di tampatnya nang di bawah akur aja. Nah, tanang tantram inya lawan Allah di situ tuh andaknya. Inya kada umpat nih. Nah, rancak kan kebiasaannya bila kita salah pakai, ya lah, salah memakai nih baju nih. Nah, tulak salah memakai umpama. Atau sandal tulak ke masjid. Nah, umpamanya nih hari Jumahat. Nah, tapakai sandal swallow, mahir nang tabaik. Asa kada nyaman tuh lawan hati modelnya, bahasanya tuh kebiasaan manusia kayak itu. Nah, tapi bila mutmainnah, nah, Atau tapahurup sebelah. Kada apa-apa inya, ayo dah. Nya tantram kada menggaduhi itu tadi teh. Nah, gana hatinya tuh kada umpatan. Nah, kada umpat bergerak memelihat, ya udah. Enggak. Nah, itu bahasanya. Nah, iya nih, nih. Iya, Guru Suhaya menjadiakan semalam tuh, iya nih, nih, nih. Menjadiakan mutmainnah nih. Tapi bila pian mendapati ini nih tadi, wah, limpat mun pamulaan pian mendapati, sanang banar. Sanang banar piannya. Nah, itu bahasanya. Hati pian tuh laksana napa? Limpat gembiranya pamula mendapati itu. Nah, kalimpatan tuh gembiranya. Nah. Kenapa? Karena nang disimpannya di situ karinduan lawan Allah Ta'ala, itu mutmainnah. Nah, ini cenderung rindu lawan Allah. Nah, sanang banar. Nang di sini, nang orang mendapatakan itu tadi, caka bahasanya tuh, saapa kenikmatan di dunia lawan dapat nitu tadi, 70 persen kada ada bandingannya masih. Kenyamanannya itu tadi. Nah, itu bahasanya tuh. Nah, daripada tantramnya hati tadi lawan Allah. Nah, ini nang banyak nang pamulaan pintu, artinya asrar rabbaniyah nang ada di dalam hati kita tadi. Nah, iya nang tabuka dua makam tadi nang di dalam hati kita nih, nih. Nya di dalam hati kita nih, nih nang dua aja dulu dijelasakan, yaitu makam di situ ada dua, makam Baitullah, ada makam Rasulullah. Di situlah condongnya hati tadi kepada Allah atau kepada Rasulullah. Nah, ya rindu aja di situ. Nah, dikit-dikit nangis, sanang banar hati tadi titih. Nah, nyaman banar, tantram banar. Nah, iya nang kada balaparan. Babaya sadikit makan piannya, rasa kanyang. Nah, bila baangkat badoa anak minta, kabul. Tapi kulir banar, supan banar minta lawan Allah Ta'ala. Kada tapi hakun. Kecuali ngena, sut ada jasadnya nang memerlukan, hanya taucap tagaritik. Itu gin rasa supan daripada napa? Ih, karinduannya lawan Allah dan Rasulullah. Di situ terdapat mutmainnah tadi. Nah, iya nang ujungnya fanaul fana, ujar urang nyambat majzub gugurnya. Nah, di sini nang kebiasaan tuh nang kada mau babulik tadi ti bisa betarus. Nah, ini nih urangnya kayak itu tah. Nah, kada ada kalajatan dunia daripada kalajatan mendapati nafsu mutmainnah. Nah, luar biasa manusia tadi. Itu urang nang mendalami dalam gawian hal hari-harinya, artinya kepada Allah. Nah, dalam syuhudnya, dalam muraqabahnya, dalam tafakurnya, nang dipikirakannya hanya Allah sampai mendapati kerinduan dan mahabbah kepada Allah di situ. Nah, itu mutmainnah. Nah, itu bahasanya. Ini caka bahasa nih makanan lah. Nah, ini beiwak jua. Nah, kawan nih makanan jua, beiwak jua, tapi kawan nih tamak bahasanya. Habis iwaknya, nang urang dapat mutmainnah, habis iwaknya, iwak kawan tadi titih, iwaknya sedikit aja. Anu, aku handak lagi iwak nah. Mintalah, aku ambil aja. Diangkatnya tuh sebijian tuh iwaknya, ini nasi aja. Iya, tetap boleh senyum aja. Sanang banar. Nah, kada ada begelitik. Mun ini buut banar nih, pokok banar ini, lo nakun nih, bepala, dada, timbul nih, tuh. Tuh kada ada sama sekali. Nah. Bujur aja nang kaya itu, rasai pian kena mudah-mudahan. Nah, insya Allah mudah-mudahan asa pian syuhudnya lawan Allah Ta'ala bujur-bujur sama sekali. Dan bukaakan minta lawan Allah Ta'ala pian mendapat kerinduan lawan Allah atau lawan Rasulullah. Mudah-mudahan insya Allah dapat. Nah, ulun kawa ngisahkan kaitu aja tah. Nah, lebih kurangnya supaya nyaman piannya tadi jadi ada gambaran kaitu. Nah, ini nah jar, napa nang di dalam kitab ini artinya napa? Ini jar masyayikh nang terdahulu, guru-guru terdahulu, sebelum masuk surga sudah rasa di surga. Iya, gitu. Sudah rasa di surga. Iya. Nah, kada dihirani urang, kada apa-apa. Saurangan, ayu aja dia. Sanang tuh pang bisa. Nah, urang lain aja nang bingung lawan sipatnya akhirnya. Ya daripada napa? Tantramnya hatinya tadi tih. Ngarannya gin mutmainnah, ya kalah. Nah, makanya napa selalu dengan Allah di situ tuh. Nah, iya jar Allah Ta'ala, bila sudah nang kaini keadaannya, ih, akalnya dari aku. Nah, pandangannya dari aku jua. Nah, pandangarnya dari aku jua. Nah, gerak tubuhnya dan jalannya dan kehendaknya pun dari aku jua. Kada lain pada aku jua, ya Allah. Jadi aku nang melihat, ya Allah, aku nang mendengar dan aku nang tahu dan aku nang menjalankan dan menggerakkan. Inya ke situ sudah. Nah, ini nang dituntut oleh buhan pian masalah mengaji ilmu hakikat sampai ke itu nang di mutmainnah ini nang dihandapi pian. Nah, ini diri tadi teh. Nah, jadi bagian diri tadi itu ada mutmainnah di situ. Nah, sesudah itu tadi jangan satu, hanya itu pintunya. Nah, itu pintunya ibarat kutanya hanyar masuk kuta. Kita hanyar masuk kuta nih, kada suah ka kuta tadi, melihat uma leh kaya ini. Oh, bagus leh. Yang iya nang sanang tah. Nah, itu bahasanya. Tapi sudah tajalani, tabiasa ini tuh, nah lalu bertambah di situ. Nah, iya nang di empat nih, nang disebut nafsu mulhimah. Nah, mengetahui ilhamnya tadi teteh petunjuk itu sudah mendapatnya di situ. Nah, itu pian biar berenai tetap berbunyi Allah, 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 Allah. Di sini tetap berzikir walaupun sibuk apa tetap jalan. Nah, tapi ini tadi napa masih ada hijaban masih. Kalau pang sudah di situ, tapi untung sudah dapat di situ, masih ada hijaban. Nah, diri kita sudah bulik kepada Allah, berarah berpasrah kepada Allah, tapi masih ada hijaban di sini. Kenapa? Karena hanya di pintu melihat-melihat. Nah, belum lagi masuk ke dalam asrar rabbaniyahnya. Nah, karena di situ tadi sudah Allah nang membimbingnya, nang melihatakannya, kekuasaannya di situ tadi. Nah, nang keempat nafsu mulhimah. Wa hiya allati alhamaha Allahu ilma wa tawaddu'a wal qana'ata wa syahwata. Oh, kacamata. Artinya nafsu mulhimah ialah orang yang diberi ilham oleh Allah Ta'ala dengan diberikannya paham masalah ilmu agama dan bersifat rendah hati, bersifat qanaah, merasa cukup, bersifat pemurah kepada sesama, dan selalu bersyukur kepada Allah dari segala nikmat yang diterimanya. Nah, iya ini hasil daripada mendapati mutmainnah tadi lawan Allah, lalu inya berpasrah lawan Allah. Itu timbul mulhimah. Itu menambahi terus cenderungnya kecintaannya lawan Allah, syukurnya, tawakalnya. Itu bertambah terusnya itu tadi. Nah, kada satu di situ. Jadi batambah tarus dalam pandangannya, gawiannya, ini itu samuaan tuh ka situ. Nah, jadi caka bahasa kita, nah iya nang ilmunya tadi lawan Allah. Nah, kanapa? Karena dapat ilhamnya langsung, dibimbing oleh Allah Ta'ala langsung tadi. Nah, dibukakan rahasia-rahasia napa nang ada di alam tadi ti. Nah, secara ilmunya untuk meminandui nang kebaikan lawan nang kurang bagusnya kaitu. Nah, untuk percontohan daripada penguatan batiniahnya tadi kepada Allah kaitu tuh. Nah, nang urang kada kawa mikirakan, inya kawa mikirakan. Nang urang kada kawa macahakan masalah, inya kawa macahakan masalah. Nah, itu pembukaan itu tadi. Nah. Nah, panjang lagi lah. Sebelah lagi nah. Ih, juhur. Masuk kah udah? Hah? Balum ai lagi kitanya babacaan, kaumnya umpat mangaji. Nah, nang kalima nafsu radiyah, lanjut sini gin dahulu lah. Kena kita sambung bahasa. Nah.